Yeah, man, we a put him pon di scale and mek di world see how much him weigh. Alright. Seh him weigh what, half a pound? No joke. Half a pound him a weigh. Good day to one and all. Fish everywhere mi go. Yeah, man. See deh? Deh pon some hunting. Get some tarpon. Yeah, man. We have shark man here. We have molly here. We have yellow here, di great yellow. Yeah, man. Deh yah dis morning, yuh know. A go try dem. Shark man out there. See di bird dem out there. And di fish dem into di water. So we a go try after dem dis morning. So if anything gwaan, unu know. Yeah, man, we pray and God deliver. Heavenly Father God, we come before you this morning, Lord. We're at the seaside, mighty God. We're asking for your blessing to your glory, mighty God, and just have your own way in Jesus' name. Amen. Yes, yellow a catch up wid fire. We go roast some fish, some piper fish and some sprat. Yeah, yeah. Yes, mi people, yuh see it? See mi line inna mi hand yah. Yeah? Mi fish pon mi line. A go look fish wid it. Yeah, man, yuh see wah a gwaan. See bird deh. See mi line stick dem here. Yeah, yeah. Yeah, man, a go push out. Push one a di stick inna di sea. Come on, see mi push up one a mi stick deh. Ready? Yes, family and friend. Yeah, man, mi a throw out one a di line yah now. Yuh can see it. Yeah. Line out there. Line out there, people. Line out there already. Family and friend, mi get a nice run out likkle while now. But dem a swallow it and let go dat and gone. Yeah, man, but mi deh yah same way. Get weh. Oh, sir, mi seh man deh and gi mi one line. And mi hook one and it buss. Him broke it and gone. Big enuh, Steph. Him big, yuh fret. Clean up di piper yah. And go roast dem. Man belly feel hungry now. So we a go roast two pipe, three piper, yuh know. Three nice piper yah, man, go roast dem, yeah. Yeah, man, see mi three likkle piper weh mi have pon fire deh. A gwaan roast. Yeah, man. One yellow, it and crab. As always. Yuh like dem one a do? Wah do dem? Mi maga. And dry out. Dry dem dry out. Boy, people, mi a enjoy piece a, mi a three fish yah. Mi a enjoy it, yuh see it? Yeah, man. I'm enjoying it, people. Yeah, man. So catch a little bit. Yeah. Get weh. Jesus Christ, Christ. Jesus Christ. Almighty God. God forgive and pardon. God be with you. Him bad. Mi cyaan hold it. Jesus Christ, man. Oh, Jesus. Yellow. Him hold it, yuh know. Him big, yuh know. Man, a buss him buss. A come out, come out. People, people, look pon mi hand. So him do it. Him bun up di whole a mi hand. See deh? Look deh. Jah, man. Let me see. See deh. Mi hand a tremble. Oh God. Look at Yellow. Go deh and bite up mi. Him bend up mi hand. Bun it up. I want help. Jesus Christ. Hold him. Hold him. Go with him. Go with him. Go with him. Yeah. Go with him. Yeah. Follow me on here. Gone again. Come. Jesus Christ. Come again, yeah. Come. Go with him. Go with him, brother. Go with him. Give me a hold. Give me a hold. Go. Run, go. Run, go. Come there. Run. Go with him. Run. Go with him. Run. Go with him. Go with him. Run. Go with him. Run. Come, brother. Come, brother. You know what? Go with him. Go with him. Jesus Christ. Him a go back again. Hold him back. Come. Come, brother. Go. Go. Come up. I want you. Go with him. Run. Keep on. Keep on. Run. Take care of the body, you know. Run. Hold on. Hold on. Hold on. Hold on. Hold on. Jesus Christ. Jesus Christ. Tarzan, come help. Hold it. Hold it. Oh, God. Oh, God. Jesus Christ. Oh. Jesus Christ. Oh, God. Mi finger cut off. Mi finger cut off. Mi phone drown. Mi phone drown. Jesus Christ. God Almighty, people. Oh, God, cut off mi. Di line wrap round mi finger, you know. And mi a draw him, you know. Oh, God. Yeah. Carry him up on the land. Carry him up on the land. Carry him up on the land. You cut off mi hand. What you do? What you do? Come. No problem. Come. Come. Go up on it. Go up on it. Go up on it. Throw him down. Throw him. Throw him up on the land. Throw him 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 on the land. Oh, God. Oh, God. Oh, God Almighty. Oh, God. Jesus Christ. Yuh mash up yuh hand, boy. Whoa, yuh cut off mi finger deh. Oh, God. Yeah. Yeah, no. Find it. Put him on the land, mi seh. Put him on the land, yuh know, boy. Oh, God. People, welcome to Tarpan. Welcome to Tarpan World. Yeah. Yes, Jonah. Where? Jonah! We land one a dem, Jonah. Jump up, yeah, man. Boy. Put him on the land. How yuh feeling, boy? Him deh, people. Tarpan. Him deh. Him deh. Him deh, people. Him deh. Him land. Him land. Him land. Yes. Jesus. Yo. Dem mi nuh cut off yuh hand, man. Eh? When mi hold di line and a run, yuh a bawl. A mi cut it, yuh know. Weh yuh see, Yellow? Yes! Yes! What unu been waiting for? Oi, oi! Put him pon di line! Hold on. Weh Ballhead seh fi when lef yah? Him seh a my line a go ketch fish, and any fish him ketch a my own, yuh know. Yeah, man, a so him seh fi true. See, a so him seh. A so Ballhead seh before him lef yah, yuh know. Yeah, man. Yeah, I bet yuh. Him tall like yuh, Damian. Him tall like yuh. Yo! A good 80 pound dat. Yuh seh? A good 80 pound dat. Him barely can come off a ground. Alright. And mi can lift up a bag a smoke. This one. Oh, him have time to see mi today. Yuh seh, Yellow? Mi nah lef him deh so. Mi nuh know when him a grow foot and walk go walk down deh so. Mi fi round deh so and him round deh so. Weh yuh do wid him? And mi already come out and walk. Yuh a carry him wid yuh? Yes. Anywhere mi deh, mi want. So guys, unu see seh a nuh nothing normal. Him one can't manage, yuh know. Ballhead crave him fish. Can dem and put dem up fi dry inna sun. Unu see dat? And unu see bwoy a ground same way. See big bwoy yah. Yeah man, yuh see big bwoy. See Yellow. Short man. Ballhead a come. Yes, people. DNG, God is good. Short man and likkle Dragon. Yes, alongside Yellow. And di one Ballhead, wi deh pon di seaside yah, and wi ketch one tarpon yah. A so it nice, a so it sweet. See one Ballhead. Yeah, man. Over. a bag full so. So weh my peeps so? So fi yuh bag load so. Pan. Get a who fi deh away, pan. Yuh nuh find no food? How fi yuh bag pretty so? I try find food, that's why I go and so, man. Nuh kill no tarpon wid yuh. Right, yuh know. Mi see him! Mi see him! Yeah. Oh, from mi come down so mi a look from across so, yuh know. Yuh a fish here, yuh know. And di spear just a fine pon it. See him, man. Come like a 30 by yuh go, darling. Mi nuh look it, yuh know, mi want one 24. What yuh find? Oh, yeah. Fine. Oh, one sec. What's wrong with that? Don't mek di world see it. Jesus Christ, yuh nuh waan see wah tek place. All finger drop out, nearly drop off out deh. Where is it? Eh? Where yuh go? Yuh nuh get nothing much still. A four bite for morning, yuh know. How much catch? One. Two. Three. Four. Nuh come up wid di man sah first, no, man. No, sir. And tap mek mi wait. Him nuh did it. No, sir, ball, yuh dive pon di, yuh dive di river. No, sir. Yuh dive di river. Yeah, man, yuh dive up inna first river. If a second river, if a first. Yuh know seh a mi people and kill dem two deh. Eh? Mi check di camera dem weh deh pon it. But di battery run down quick. Now, nuh catch one pon my line till him come back. A dat happen fi Joe? Oh, nuh tell mi so. Wah yuh seh? A dat happen? Yuh will watch di video. Seh. And anything catch pon yuh line, a fi yuh. Nuh seh yuh seh. Yeah. A dat go on. Yeah. Eh, how dem can remind lotto number like dat? I'm not happy like that. Lift him up, lift him up. Snapping pilly. Hold on now, man. Aye, yuh think a chicken? Tek out di hood, boy. Wah yuh seh? Do it from di side, yeah. Oh, God! Look at that! Eh? Measure him with it, measure him with it. Boy, mi a tell yuh, look at this. Yellow. Eh? Eh, eh. Rob mek some chain out a scale, yuh know. Have to. Jesus. I suppose it's a man. Wash him off, man. People, yeah man, we finally, yeah man, finally land one a dem. Yeah man, God is good. All the time, all the time, God is good. We finally land one. Yeah man, teamwork mek di dream work. Yeah? So we seh, yeah man. So we do it, yuh know. Yeah man, together we stand. Yeah man, together we stand, people. Yeah man, Yellow a bathe him. Yellow a bathe him, people. Yellow a bathe him. Gentle people. One a scale this, yuh know. Why yuh seh dat? One a scale this, yuh know, gentle people. One scale dat, yuh know. It pretty. So, yuh waan turn fish, Yellow? No, mi nah play dat. Mi a tarpon. Oh, yuh a tarpon, okay, tarpon. Yes, mi people, a pack up and leave di seaside. We going home with a tarpon today. So I don't know what di shark man dem going to do with dat tarpon, but unu will see. Such far, but not in tarpon, in shark man kitchen. You will see on the street. Yeah. Bah! A wah dat? Stab him now. Stab him. Over. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Yes, no man, yuh done know. One, Bredda D, God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. And God deliver. Yuh done know. And Short Man, Likkle Dragon Adventure. Done know, people, yuh a gwaan, nuh? A go out deh today, go hunt, do some hunting. Yuh understand? And God is good, a go do it, yuh know, people. So yuh know wah fi do, yuh know. Subscribe, like, share. Ball it. Oh, I know, I know, I see mi deh sing, kind of head in shine. Yeah, man, and guess what now? See, there now, we deh with two guest people. Some loyal subscriber, yuh know, people. Yuh done know, people, so yuh a gwaan now. Yuh go look some food. Come back and all a wi enjoy wi self. So just stay tuned, guys. Yeah, man. Catch yuh now. Catch yuh inna water, guys. Smart. Remember the Andrew fire fish? Alright. But we should say how much fish a come out on the video. Alright, people. D&G, how much fish yuh come out with? Mi a try come out with enough weh can feed the whole a wi, yuh know. Short Man. Yeah, six fish mi a going to go murder. And Ballhead. Go shoot. Six. Six. Yeah. Alright. Alright, the winner, we a give dem 2 grand, yeah? Alright. The winner get 2. Oh, yuh sharp. Yuh can give Short Man for now. I know, yuh know, must win. A bad, oh, Short Man have one bad gun, yuh know. Alright. Yeah. 10 grand, 10 grand. Yo, well, Short Man, mi vote fi yuh already, yuh know, so yuh haffi give mi some. Don't tie and share. Yes, I did. Alright. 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 Ah, respect. Yes, mi people, yuh know seh we a go inna water, and yuh done know wah a gwaan. God is good. All the time. Alright. Heavenly Father God, we a come before your presence this morning, mighty God. Each and every one of us who at this riverside, mighty God. I'm asking dear Lord Jesus to bless us, guide us and protect us, Lord. As we go in this water, Lord, just have your own way. While we tell you thanks in Jesus' name. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. God deliver. Yes, my people. All right. Catch you now. Come on, come on, soldier. Where is she? Alright, yuh nuh catch, yuh nuh catch. mi swimming spot this. Alright, so. Mi phone, yuh know. Mi seh when Avian walk past, mi look round and mi see phone. Anything happen to everybody still, yuh know? Yeah, it happen to my uncle, yuh know. Yeah. Drive trailer, yuh know. Have a pencil and look fi it, man, and yuh have inna yuh ears. Di man a lef Saint Mary, go a town, yuh know, round di junction, yuh know. And a look fi him eyeglass, yuh know. And di eyeglass right deh so, yuh know. Yeah, man, see likkle catcher weh gwaan, people, see deh. He cuss him wife, one monster, see dat, man. See deh, see likkle catcher, see catch him deh. See deh. And mi a tell yuh seh, yo, boy, rod, cut, bottle, plate, fork, spoon, knife, everything. Fi get one likkle food. Boy, mi a tell yuh. Boy, mi a tell yuh seh, yo. D&G, yuh feel deh? Inna fi mi bag, man. Oh, yuh two nuh go together? Eh. A two wi go together, man. A two wi inna fish, guy inna no bag. Man, catch one rockfish, eh? So, who should I fish if you a catfish? Yo, di one a big, him a long time mi nuh see one di big so. Ah, mullet. Eh. Yeah, man. Nice catch, man. No, sir. Yeah, mi give thanks, yuh know. Mi give thanks, yuh know, but a nuh nice catch. Mi give thanks still, but when wi a catch, when wi a catch. Two fish alone, wi good. Yes. Weh yuh seh? For di one snook deh alone. If wi even catch two fish, wi still good. Yeah, man. That's why wi put down none out deh. Yeah, true, true. Grateful, yeah, man. Mi give thanks fi it, yuh know, but when wi a catch, when wi a catch, wi catch. A true, man. So wi call this a catch and now a bad day fi wi. No, no, yeah, a good day. God is good. All di time. All di time. Yeah, man. It's a great day. See deh. Not even one mullet. Yeah, two likkle mullet deh. Yeah, man. Ball do dat likkle. So, what happen to dem one yah now? One, some people seh dem nuh eat dem. What a di story wid dem? Oh, some people nuh eat dem. What kind of fish dat? What mek dem seh some people nuh eat dem? No, man, true because a invasive species. A wi nuh hit it. A wi nuh hit it, yuh know. Yuh understand? A wi nuh hit it. But a good hit it. Sunfish. It look like, it full of meat. Yeah, man, a bare meat it carry. It look like catfish. Alright, so mek wi get to work yah now, yuh know. 'Cause wi a do some roasting. Yuh understand? Yeah, man. Weh yuh seh, Shark man? Wi a get to work yah now, wi a do some roasting. A video wi see this inna, but now wi inna it. Nuh worry yuhself, man. And guess what? And guess what now? Watch it, watch it. Mi got di season, yuh know. So full time now. Yeah? Mi got di season, man. Mi nuh lef it, man. 'Cause wi a turn movie star today, yuh know. Everything good. Big up unu self. Every time, every time. See mi general, yeah? General. Every time, man. That is good. All di time. Weh yuh seh? Billy, a ball. So yuh nuh see bullet dem when mi shoot down deh so? A ball. Yeah, first, but no, a two, one gone out. Ballhead dem, ballhead win, but him a di smaller one, but him still win. Win is a win, brother. Win is a win. Win a win, man. But mi tell yuh seh a six mi a catch still, yuh know. Yeah, yeah. And mi come back wid six, yuh know. True. And a six. Ballhead seh a six him want, and a seven come, yuh know, yuh seh, yuh know, no, one still swim out a mi bag, yuh know. Oi, mi seh rock come wid di whole a, fi whole a area, mi catch di six too, yuh know. Yuh get six too. Yeah. Six, six, six. Yeah, man. Yeah, mi, yeah, mi. Mi and him get six and Ball get seven. But yuh know seh my mullet gone out a mi bag. No, sir, wi nuh talk about weh gone. It still win though. Weh yuh seh, Shark man? Yeah, man. Dem can carry home dem, man. Alright. So roast dem, yeah. Yuh understand? So, unu can go and go mek table food. I should know eat fish. Brown stew dem and fry dem first and cook dem down. Put dem on di grill. And wi corner one deh. Wi buy some salt and corner one deh. Yeah, man, dat, yeah. Yeah, man, dat one deh, man. Wi corner one deh, man. No, sir, dat wait so long. Dat too long. Just so corny up, man. What yuh a chat bout? Season it up and chip on di grill. What yuh mean? Likkle Jagan. Same way. Yeah, man, wi go brush up. No, sir. No, sir. Look deh. Yuh see weh man can broke wood? A dem a man can broke. What? What? Look deh. Look deh. Look deh. My God. Yuh turn a pieces. Mek sure wi nuh talk foolishness, mek sure di video nah run. Yeah, man, see deh. A dem a gwaan wid, yuh know. So dem a roasting. Dem a roasting, people. Yeah, dem a roasting. So mi a go just season dem up. Ah, yeah, so, so one special season mi always a promote. Alright, dat's Slap Yuh Mama. Everything inna dis, yeah. Yuh buy a Everything inna dis. Yuh mix up here, just so yuh buy it. Yuh mix up. Mix up. Dis one a mix up. Dis a mix up already. A so mi cook it inna shop, man. Mi buy every kind a season and mix up inna one, yuh know. Yeah, man, dis have in everything. Jerk, everything. So yuh know seh, yo, a curry roast fish unu a get today, yuh know. Curry inna dat too? Yes, man, a curry roast fish, yuh know. So weh man, weh man do now? Curry roast fish unu a get today. Yeah, man. Yes, Ballhead. Eh? Ballhead, yeah, so how yuh get di fish? I mean, another season. Love curry. Shaman, yuh nuh do curry mango sometime? Yuh never try? Never try. No. And yuh love curry so? No. Doctor tell Ballhead seh him haffi change up him diet, yuh know. Him can go and talk down deh so, man. Mi nah hear nothing him a seh, yuh know. Now yuh ever eat fish out like this, so just catch and hang up on fire? No. A one one yah dem, Shaman? Yeah, man, dem one yah can go one. Dem one yah two dem thick. Yes, if yuh roast, yuh wrap dem one. Dem likkle one over deh so, whole a weekend dem a fish, eh? Eh? Whole a weekend dem a fish, eh? Mek wi see how it go, yuh know. Mek wi see how it go. When yuh eat it, mek wi see how it go. Eh? What's it? Finger yuh food, I know, I know. Pussy, pussy, man. Yes, how ya? No, man, cross Saudi, cross Saudi, so it fit better. Oh, wait a second, him haffi fit, yuh know. Him haffi fit. Short man, yuh name him. Him name fit. Right. The reason why mi a wrap him with so much foil, eh? Mi nuh want him burn. Easily burn. Mi know, man. Mi the same thing sometimes inna mi yard, yuh know. It's a fool, it's a juice and leak out, man. Can't come, man. Now, now we a go. That a go burn dem up, Short man. Fire hot. Fire hot. Yeah, man, I turn down the wood fire. I turn it way down. Yeah, and some decent stick dem we put in it though. Yeah, man, some decent wood underneath it. I talk seh. Yuh see that whole fire? Different board underneath it. I want to turn down still, but anyway. It's too low. Yuh have to, yeah, when it start cook, then yuh dry out. Alright, sir. Oh, I think the auntie come with dem, yuh know. But anyways. I roll. Yeah, man. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish pan grill. Fish pan grill. Grill out the fish. Let it steam already. Want something a leak? Yeah. Nah, leak, nah, leak. Yuh know seh if yuh nuh no juice inna it, it nuh taste good, no, Short man. No, yuh seh, man. Juice inna dem, man. No, sit here. Look like yuh turn on a side that too low, though. Yes, people, remember? The Angie, God is good. Yeah, man. Thank God is good. Yeah. Yeah, man, and Short man. Yeah, man, General Short man, yeah, man. Go Dragon Adventure. Mi hold it, no, man, and go show yuh. Like yuh nuh want go. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. All right, it going now, boss. Yeah, man. See deh. Unity is strength. And strength is what? Love. Love, yeah, man. God is good all the time. God is great. God is good. Yeah, man. Short man, a Likkle Dragon Adventure. Big up Junior Lifestyle of Fishing. Yeah, man. Yeah, so we do it. Unity. Yeah, man. That's how we do it, man. And we a go roast fish. And we a go eat. Don't take care of me. Yeah? Oh, yes, I don't take care of me. It a video, yuh know? See over deh so. Yes, man. Yeah, man. Same way it going up. Heart of love. Heart of love, man. That's right, man. So yuh go with people. Yeah, man. I line up fi go eat some snook and shark. Up. A while ago, I go to me. So mi come back. Mi coffee thick. No, that pussy boss with the two in the. Hey. Man, yuh can't manage it. Yo, weh yuh a gwaan wid across deh so? Mi deh, yuh know, a gwaan mash up my thing, yuh know. Yeah, man. Mi a sort out, yuh see mi? Mi gwaan big up unu self, man. Yeah, man. Michelle, big up yuhself inna England. Yeah. Yeah, man. Mi beautiful wife. Yeah. Big up to all di church member dem inna England. Barber shop. Yeah. Yuh taste it, bro? Taste it, man. And it is not raw. It is not raw. It called caviar. Caviar. Yeah, man. Caviar. Yeah. One heap a protein. So when yuh order that a foreign, it's a price. Yuh feel like sitting there and bite? It green. What yuh name? Caviar. Come on, lad. A bread pudding. Call milk pudding. A bread pudding, man. Nice one, mi like it. Jah Jah know. Bad man. What yuh seh? Belly full. Okay. Can't hold a message more. Just some water and mi good and two mango. Eat the head, man. Mi eat a head long time, man. Shake off the meat and suck out that. Mi dream come true. Okay. And yuh see seh, and yuh see seh, so what kind of dream yuh have? What? Yuh see seh when we a talk seh we a hit we fish, yuh see? A nuh lie we a tell. Mi nuh Jamaica yuh deh, so we do now, yuh know. Yuh have people fi seh, yo, a make yuh make up, yuh know. Tell the people how the fish taste. A the best. We have fish a yard and a the best one dem, man. A sea dem a catch inna a river. A river, man, but no, dem a sea, a sea and river fish. Dem a fish a catch up inna here, inna a weh gravity deh. No, sir. Yeah, yeah, Short Man, fat bwoy, fi mi likkle bwoy seh, fi gi likkle Dragon this. Him seh a this him have fi now, yuh hear? Yeah, man. So when him come, him a come find him. Alright, sir. So likkle Dragon, yeah, a Vernon Field him a go, yuh know. Yeah, man. Yo, yeah, race tomorrow, yo, Vernon Field him a go, yuh know. Fi mi likkle bwoy love car, yuh know, brother. If yuh ever see the amount we have. I watch out, a BMW too, yuh know. Bad guy, yuh know. Okay, got that. Likkle Dragon can Dragon, man, big tires, likkle Dragon a bun. Yeah, man, dem can't get tire fi it. No, man, tire easy fi get. Tire easy fi get, alright. Check DNG. Alright, sir. Yeah, dem from England. Alright, sir. Yeah, DNG can't get, we get. Yeah. Yeah, man, yuh can show some nice in dem inna van back. Yes, Rasta. See mi? Anytime yuh want the roots, any type of roots, guinep wine, mango wine, all type of wine him mek down yah. Memba mi tell yuh, see mi? Just come down a Sea Cow and check him out. Yeah, man. Dem nice, man. People dem nice. Big up yuhself, Rasta. Cause mi friend dem love it. Alright. Rasta, the thing taste good, yuh know. Ah, yeah, man. Yuh hear? Yuh hear boss seh it taste good. Yeah, man, the thing taste good, man. Alright, sir. So, ladies and gentlemen, let the man fi the day take over the host. Come here. Right, brother. Yeah, man. Yes, my beautiful people. You know, God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. God deliver. Yes, my people, have a nice day today and give thanks to one and all. Yes, man. Yeah, Short Man. Bless up, man. The general, the general. And the general. General. And I'm a general. I'm a general, the captain. And the Sergeant Major. You see him shirt? Yeah, man. You see that? Yeah, man. Boy, him Major. Him Major bring it through one jungle today still, yuh know. But Major seh him put it pon a training, but the Major a front mi, Major seh, "Yo, hold on there." Pain. And I get to feel it. Feel it, man, I carry one train wi. And a him, I feel pain. Yo, when you look on the bike, I miss you take off your foot. I must contract one. Yeah. Hey, I mean, make it way for them, yeah. Hey, Major, carry man dem through and place him and Short Man lick up inna one sea cow. So yo, Chow, big up yourself. Karen, all of our respect, man. Heart of love. Are we out? Heart of love. Yeah, man. Remember, subscribe, like, share, leave a comment. All right. Yes, the man. God is good. All the time. Man. So you know, people. Remember. No, man, no, man, mi have likkle Dragon truck, man. Remember, seh mi a drive go up, yuh know. You see that already? Yeah, man, see likkle Dragon truck, yeah. Oh. So people, here I go on, people. Remember, tell a friend to also tell a friend to tell a friend and tell him seh fi tell him friend seh, yeah, DNG, God is good. Yeah, man. Yeah, man. Support it. Yeah, man. That a it, people. Yeah, man. Catch you in our next adventure. Out for now. Respect. All right. Yeah, man. That a code.